Kardom don marli. Non aning ve apor neli live kevang abang lapuson lo. Karbi Anglong ongdung ilitum akesung keboi aphuthak neli ake-ong ke ketok pensi vangvang. Mate ketok pensi paklangklang seta non abang neli mathathulo. Isi lamarjan pen lapen isi live vang pulo tangte lata isi akeme doji pu neli mathatha, lasi non abang ke live si vanglo. Pen dak pen sitame isi hini abirta ke akeme doji pusi neli ning chethelo. Lasi kechengsi alamthe piningve neli kethan pon kangtung abang lahelo. Non ISBT alam, Interstate Bus Terminal. Matangte joike pen ke lake ilitum ke bus stand pusi pulo he. Ilitum kadokave phusar phisar kadokave kachini un alamthe abang ke lake bus stand pusi pulo. Dak Diphu la rongsopi angbong chitim pen abang ke larphak lo. Non abang ke ha mile 5 pusi pulo, 5th mile pusi pulo, hala dak ansi pondetlo. Lasi laso bidam kok pen abang ke ongdung atum akasiksak dolo. Athe dak pen school college kedun atum lapen dak Diphu rongsopi pen ha methang methang adim mate havar kaprek kaprek kedamji aphan abang ke dak pen ke bus arlu phitji pu adim ke avedetlo. Non abang ke dak pen auto lo ma matangte ason kaprek kaprek ahormu, halahai abang ke reserve pon nangkokpo matangte chinghong chinghong si ason kaprek pen dam nangkok titilo, la isi kasiksak thedung dokoklo. Lasi laso aphuthak abang ke halaso a bus stand pulo, laso a bus terminal abang la hadak chengche aphrang aphrang si ladak Diphu rongsopi pen halaso a bus stand an so dak kedamji aphan avarsai abang pi pame nanglang pulo ahokpet ke. Non ke hala pi pameme aphrang aphrang si non abang hala dak ISBT abang ingpudetlo. ISBT kangpu ke lake henopik pu ke ilitum pu nelo, lake kenangsot, kenangsot lo. Athema adim ta thekrong neng, dak Diphu rongsopi along abang ke chingkin it khangyang lo, la abang ke dokbe ta lake theklong hurlo. Akenangsot lo seta hala dak ingpupe aphrang aphrang dak kedam kevang avarsai abang joike pen le pidet asonte mepikji pulo seta non abang ke jo hala pu avarsai avedet, la ave aphrang aphrang si dak ingpudetlo, non abang ke dak ke bus abang avedetlo. Lasi laso kesung abang ke ongdung atum nangchethanlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council ke lake dak ilitum aphan nangkalana nangji atum lo apot, lasi alanglitum abang ke laso abang prapjin pen matha pasik pon nangji pusi neli ahin pen abang ke lamthe chipilo. La isi lo lapen hini alamthe abang ke lalo ISBT pulo tangte lake hala dak ke kaprek kaprek along kaprek kaprek adim pen bus nangkachingtonji adim lo lake. La elongvet adim si bus nangchingtonpo pulo tangte hala dak ke an kecho-i atum ta dopo, sa kejun-i atum ta dopo, him kenam-i atum ta dopo, matangte adon arap ahem damji pura kopine ason kaprek kaprek ahormu keponji atum ta dopo, ma kangchir kalang-i atum ta daksi chopo pulo tangte hithi kulat lapen kedo kethak adim. La-an abang ke akenangsot lo. Apotsi neli ahin pen puji pu abang ke non pen ilitum Karbi arat lapen inglong arat atum hala dak hithi kulat sa kejordunji, him kejordunji lapen ason kaprek kaprek kenangsot ahormu an kejordunji adim abang ke churidun bom nangpo. Lapen kaprek hong pen kevang atum aphan, dak Bongali punon, Bihari punon, kaprek kaprek atum aphan abang ke ladak adim abang ke pekpedet nangji pusi neli ahin pen abang ke rat aphan ta choningrilo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abang ta la abang ke pekpedet khangjang nangji.